Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Teẓram ay atmaten, tikkelt iɛeddan mi wen-d-ḥkiɣ ɣef ubandi d'honneur ameqqran di tmurt n Leqbayel, Arezqi Lbacir. Teẓram ṛeggmeɣ-awen, nniɣ-awen ad awen-d-neḥku, neḥka-awen-d kan akka sufella, ɣef yiwen ubandi d'honneur nniḍen, imi qqaren Ḥmed Saɛid Uɛebdun. Nniɣ-awen d l'aventure tameqqrant i yexdem, nniɣ-awen ad d-nuɣal s les détails ɣur-s, aql-aɣ ass-agi-nni i d ass-is. Ḥmed Saɛid Uɛebdun, ay atmaten, d yiwen urubal ameqqran n tmurt n Leqbayel, deg lweqt-nni, bien sûr, n Urezqi Lbacir, ilul 1844-nni. Bien sûr, yemmut s la guillotine, netta d Urezqi Ɛebdun, le 14 mai-nni 1895, deg Ɛeẓẓugen. Lfamilya-agi-nni n Ḥmed Saɛid Uɛebdun, déjà c'est des bandits d'honneur, la majorité n deg-sen kkren zik, ttnaḍaḥen, bien sûr, ɣef leḥquq n yemdanen. Deg tallit-nni imar-nni, deffir nniɣ-awen, lgirra-nni 1871, lakk lgirrat-nni i yeḍran deg tmurt n Leqbayel contre Fransa, nniɣ-awen kemmlen-tt les bandits d'honneur. D'ailleurs, mechurit ar lɣaci s wayen i xedmen, ccɣel, lɣaci yettban-asen belli d lḥeqq i xedmen, kksen-d ayen n diri, ayen tusmi kksen-asen i Fransa, ayen i sen-wwin akken, ttarran-ten i yiẓawaliyen akkit, neɣ wigad i iḍefren Fransa di teswiɛt-nni n lquyat. Lfamilya-agi nniɣ-awen, aṭas yid-sen i ffɣen, bien sûr, di teswiɛt-nni, ttnaḍaḥen dinna deg udrar. L'origine-nsen, c'est des Mirabeaux, tusma lfamilya-agi mrabḍen. Mechuṛ, bien sûr, s Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi-nni, bien sûr, i mechuṛen mliḥ imar-nni ɣur-sen, gar Iɛebdun-agi-nni. Bien sûr, yella gma-s daɣen qqaren-as Muḥend ben Lḥaǧ Uɛebdun. Ur tadyant n Iɛebdun-agi nniɣ-awen, asmi kumasin banditisme d agla-nsen, yella mechuṛ Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi di teswiɛt-nni, même, c'est un tueur à gages. Ini-ak yella yiwen, la famille rivale akkenni, lfamilya-nsen, yella yiwen seg-sen akkenni d lqayed imar n Fransa. Yekker gma-s deg wagi-nni, lqayed-agi-nni n Fransa, iruḥ-d ar Ḥmed Saɛid Uɛebdun, ini-as: "A Ḥmed," ini-as, "lxir ara yi-txedmeḍ," ini-as, "ilaq ad tenɣeḍ gma." Ṭṭalab yedda di Fransa, d lqayed, ini-as bac, ini-as ixdem mliḥ lbaṭel, ini-as ḍar deg lɣaci-nneɣ, ini-as tura ma yehda-k Rebbi ad tenɣeḍ, ur tettuɣ ara akk lxir-ik, ini-as, bac ad uɣaleɣ lqayed à la place-is, ad senqes leɛtab f lɣaci, nekkini ur ttiliɣ ara am gma-yagi. Inṭeq-d Ḥmed Saɛid-agi-nni Uɛebdun, ini-as a wlidi, ini-as atan, ini-as, ssnen Fransa, wagi-nni uqbel ad yekcem bien sûr deg banditisme-agi-nni, yettaɣ lḥal, c'est un tueur à gages. Iruḥ-d, ini-as a wlidi, l'autorité française tessen-iyi, ini-as ad d-ruḥen direct ɣur-i, soupçonner, ini-as direct nekk ad ɛeqlen belli nekk. Ini-as a wlidi, yeshel lḥal, ini-as ɣas cukken-k kečč ruḥen-d ɣur-k, ini-as comme nekki d gma-s lqayed-agi-nni, ini-asen kan d gma-s i yelliɣ deg umkan flani, nettqeṣṣir akken deg lmumun i yemmut lqayed-agi. Ini-as kamel. Ini-as nekk ad d-cehdeɣ, bien sûr, belli nekkini d nekki. Yekker amek ara yexdem, asmi i iwɛa lqayed-nni aqerru Ḥmed Saɛid Uɛebdun, yumen gma-s-nni, iruḥ yenɣa lqayed-agi. Après sina, automatiquement, akken i yexdem akken leḥsab, yesruḥ-d l'autorité française ar ɣur-s, direct, soupçonner belli netta i yenɣan lqayed-nni. Yenna-yasen après les autorités françaises imar-nni, yenna-yasen belli, a wlidi, mačči nekk i ten-yenɣan, yenna-yas la preuve, nella nekk d gma-s, qqaren-as, waqila gma-s-nni, wellah ma cfiɣ amek i t-qqaren akken Ḥmed, akken i d-ḥekkun yemɣaren aya. Ur cfiɣ ara isem-is exact. Asmi s-ssawlen i gma-s, lqayed-nni, nnan-as amek d ṣṣeḥ akken i tellam kečč yid-s, yenna-yas xaṭi, mačči akken i nella nekk yid-s. Yenker-d dinna deg la justice. Après mi d-iwweḍ Ḥmed-agi, isem-is Ḥmed Uɛebdun, Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi-nni, yenna-yas après i win i t-ixedɛen akken, yenna-yas de toute façon, ma ɣezzif leɛmer, yenna-yas ad d-dewreɣ fell-ak, yenna-yas deg ufus-iw ara teṭṭfeḍ. I d as-yenna. Après sina, l'autorité française imar-nni ḥekmen-as belli s lmut. Après qqlen alligin-as la peine d agla-s, qqlen ḥekmen-as lḥebs ṭul leɛmer, s les travaux forcés. D acu ara s-xedmen? Ḥekmen-as le 11 octobre 1886 nni dɣa, iceggɛen la Guyane française imar-nni, teẓram, la Guyane imar d lḥebs ameqqran, la Calédonie akked wayen nniḍen, leḥbus imeqqran n Fransa, akked ttijdiren, serrḥen i lɣaci, win i d-ittun dinna, xeddmen lecɣal, et cetera, et cetera. Ẓran tuɣalin ulac. Meɛna, l'aventure n Ḥmed Saɛid Uɛebdun d tameqqrant. Ikker sina, asmi i t-wwin la Guyane, d acu kan acḥal sna dinna, wissen amek i xedmen, les sources exactes, yal yiwen amek i yeqqar, ur neẓri wara exact amek i xedmen, mais de toute façon, nnan-ak xedmen taflukt-agi n ṣṣyada, neɣ ukren taflukt n ṣṣyada, neɣ uɣen taflukt n ṣṣyada. Di teswiɛt-nni dinna deg la Guyane, netta s kubbanit nniḍen kra yid-sen akken i wissen acḥal exact lɣaci. Façon ẓran zik, s lebwal i leḥḥu teflukin. Ruḥen-d akkenni, traversin-d le Pacifique iman, tentin-t bac ad d-rewlen. Ruḥen-d armi d-wwḍen, ẓran s ubeḥri mi teddu iman-nni teflukin. Ikker deg le Pacifique, teḥbes-asen tlemmast deg ubrid, yettusma ur s-ttkemmil ara. Teqqim kan dinna, stagni, ulac abeḥri. Comme ur nessin ara la navigation, et cetera. Lḥaṣun, alammi ayen tellement ččan akk aɛwin i yewwin akken yid-sen, rnan aman-nni merra, ur d-yeqqim ara d acu ara ččen, ikerref-iten ccer, fad, rnu yenna-yak deg yiḍ, yenna-yak, d'après akken i d-ḥekkun, yenna-yak deg yiḍ, yenna-yak ttuɣalen d izegzawen, wudmawen-nsen. Yenna-yak deg wass, yenna-yak ttuɣalen d izeggaɣen. Ur yebɣi wara Rebbi, mazal mektub. Ixdem akka yiwwas kan, iɛedda-d lbabur n Ṭṭelyan ar yiri-s. Ẓra-ten-id akkenni, kkren ṣṣḥab-nni lbabur-nni n Ṭṭelyan, ṣṣubin-ten-id, wwin-ten-id daxel-nni. Sina après, qqaren-ak, lbabur-nni n Ṭṭelyan, yewwi-ten-id ar dinna, ar lǧiha-nni l'Amérique du Sud. Rsen dinna, d'ailleurs qqaren-ak, d'après kra les sources, qqaren-ak belli xedmen même dinna deg le canal de Panama, acḥal n ssna dinna. Comme jemɛen iṣurdiyen, neɣ amek akken yejmeɛ iṣurdiyen, yexdem akkagi, sina yuɣal-d ar l'Europe. Après deg l'Europe, yuɣal-d ar dagi almi d Lezzayer. Mektub Rebbi. Ini-ak asmi d-yewweḍ ar uxxam. Ɛini-ak at uxxam ugaden. Ma sṭerḥben, bien sûr, yes, ferḥen, meɛna ugaden. Iwacu? Comme lɛada Leqbayel zik ẓran amek i xeddmen, comme nwan ad yemmet neɣ ur d-yettuɣal ara, yettusma xlaṣ nfan. Ikker après, yetta lḥal netta yezweǧ, ikker tameṭṭut-nni-ines yerra-tt gma-s. Comme kukran, ɛewqen amek ara s-d-inin. Après, mi yedda lḥal akka yeṭṭɛalayeḍ, jbed-it-id yemma-s akkenni f ṭṭerf akka, tenna-yas a mmi, tenna-yas ẓriɣ taqbaylit comment ça se passe, mkul wa temmuteḍ, mu temmuteḍ armi ur d-tettuɣaleḍ ara, dayen nfan. Tenna-yas nxeddem taqbaylit, ikker gma-k yerra tameṭṭut-ik. Yenna-yas a yemma ulac fell-as, yenna-yas d lḥaǧa i ẓriɣ belli ad teḍru tagi-nni. Mačči lḥaǧa i yellan, tusma tessewham, axaṭer lɛada n Leqbayel akken i xeddmen. Ini-as d acu ay d-tenniḍ kan ma mazal lɣaci-nneɣ deg udrar? Ini-as mazal am gma-k dinna, mazal wiyaḍ, mazal Aṣfi Lbacir. Ikker yuɣal après ar udrar, yuɣal ar banditisme-nni d agla-s. Yettkemmil-as l'entraînement i les bandits d'honneur-nni imar-nni. D'ailleurs, qqaren-ak, i d-ḥekkun, qqaren-ak, mi ara ttṣdaden akkenni, ini-k ma zeglen akka kra leḥya akka deg labɛaḍ, ad izgel leḥya deg les bandits-nni, ini-k ini ad izɛef fell-as, ad s-yini ṣafi ihi, ad terraṭiḍ, Ḥmed-agi, lqayed-agi-nni Ḥmed, ça va terraṭi, ur t-neqqem ara, i yezɛef fell-asen. Lḥaṣun, ddu ya zzman, teqqleḍ ya zzman. Yiwet tikkelt lqayed-nni iɛedda-d s tkebbanit n dagla-s ar dinna, lkuṭi-nni n lǧiha, bien sûr, kra dagi yeḍra deg Ɛekkur akkit. Ssin après, yiwet tikkelt kan iɛawen lqayed-nni, iɛedda-d ssinna s tkebbanit, zeɛma yettnadi f les bandits d'honneur, xedmen-as l'embuscade, bien sûr, les bandits-agi-nni, nɣan akk takebbanit-nni, d acu, uqbel ad xedmen l'attaque-agi, ad xedmen l'embuscade-agi, iweṣṣa wigad-nni nniḍen, yenna-yas ad tenɣem takebbanit, ma ur s-tucit ara Ḥmed, lqayed-nni Ḥmed. Ur tettmasit ara. Waqila akka i d isem-is, ha? Smeḥt-iyi ma ɣelḍeɣ. De toute façon, akkagini, yesɛa taqsiṭ. Nezmer ad nɣer deg ismawen kan. Ssinna après, yenna-yas winna, ǧǧet-tt d lḥel. Mačči d ccɣel. Awten takebbanit-nni mi ten-fuken, Yekker après, almi d-yeǧǧa lqayed-nni, iruḥ ar deffir-s akkenni, Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi-nni, yenna-yas, atan yewweḍ-d wass-ik tura, akken i k-ṛeggmeɣ akkenni. Yenna-yas atan yewweḍ-d wass. Winna asmi d-yesla i ṣṣut. Winna asmi d-yesla i ṣṣut-nni, iɛqel-it-id. Idewwer-d akken yeṭṭalay Ḥmed Saɛid Uɛebdun, ini-k yeɣli-d f tserfelt-is ar lqaɛa deg lxuf-nni. Après ini-k yenɣa-t, yenɣa-t Ḥmed Saɛid Uɛebdun. Ass-inna après neẓra, neḥka-d déjà deg tedyant iɛeddan, axaṭer deg yiwen n lweqt iḍra-d, takebbanit n Fransa, imar-nni i ttmen les bandes du Nord, xedmen les tentatives timezwura, en 1892, 1893. De toute façon, almi d tikebbaniyin tineggura, les Zouaves, et cetera, ur sirkilin akken ilaq iɛekkuren. Deg janvier 1894-nni, yettaɣ lḥal asmi i sen-qeḍɛen akk tiggura i les bandits d'honneur teswiɛt-nni, ulac anda ara ččen, ulac aɛwin i sɛan daxel leɣwab-nni ččan, fukken-ten. Alammi ten-id-ṭṭfen deg wacḥal yessen, wa yemmut, wa ṭṭfen-t-id. Yenna-yak d'ailleurs ma Ḥmed Saɛid Uɛebdun asmi d-yeṭṭalay les Zouaves-nni, yella yiwen umeddakel-is d aqdim, yessen-it, yella ɣer Fransa. Ini-k yessawel-as s tuffra, iwehha-yas akka deg yiwet n tejṛut, mi d-yeẓra iqerreb ɣur-s, yessawel-as aql-aɣ nelluẓ, aql-aɣ ça va pas. Ini-as ruḥ-d keččini, zeɛma i d-teṭṭfeḍ, ini-as délivrer-iyi, ini-as bac ad tebreḍ ṭaniru, ini-as ad k-zeggden meqqar deg lgrad ma yella kra tmenɛem, ini-as deg lɣaci-agi. Yekker après xedmen akken i am-uxṣan akan, win inɣan nɣan-t, wayeḍ ṭṭfen-t-id wagini, ini-k gren-t ar lḥebs, gren-ten ar lḥebs, qqimen acḥal dinna, almi ɛeddan deg, ṭṭfen-ten de toute façon janvier 1894, netta d wacḥal yid-sen, mbiɣ ara Arezqi Lbacir, ma ḥkiɣ-d déjà uqbel. Sina mi d-yewweḍ l'exécution dagi-nsen, ḥekmen-asen s lmut. Mi d-yewweḍ l'exécution dagi-nsen, ceggɛen-d ɣer wagi comme nɛawen Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi ttuɣun-d-nni ɣer d agayar ameqqran, i yettaggaden akk ad qerben. Ceggɛen-as-d ameddakel-agi-ines, ameddakel-agi-ines iruḥ-d bac ad t-id-isuffeɣ deg lḥebs, ad t-id-awin ad t-nɣen. Ini-as aql-i a Ḥmed, ini-as atan ceggɛen-iyi-d ad t-awin. Ini-ak d acu i s-d-yerra i umeddakel-agi? Ini-as ɛic, ini-as aql-aɣ nekkni nusa nemmet, mačči d tamɛict-agi i d-neqqim. Ini-ak wwin-ten-id après ar yiwen akkenni, ar yiwen umkan akkenni dinna deg Iɛeẓẓugen, ar yiwet la place dinna deg Iɛeẓẓugen, netta d Arezqi Lbacir, d wiyaḍ nniḍen, bien sûr, ḥekmen-asen s lmut. D Arezqi Lbacir, bien sûr, exécuté d amezwaru s la guillotine, netta i d exécuté d amezwaru di Lezzayer s la guillotine. Après, rnan Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi, exécuté s la guillotine, netta d wis sin. Annect-agi-nni yeḍra-d en 1895, l'exécution-nsen, nɣan-ten le 14 mai 1895, netta d Arezqi Lbacir d wiyaḍ nniḍen, fell-asen yeɛfu Rebbi yerḥem. Nek d'ailleurs ḥeḍren, aṭas i d-yusan deg Lezzayer lɛaṣima bac ad ḥeḍren l'exécution-nsen. Fransa bac ad d-tbeggen belli tesɛa l'autorité n dagi-ines bac ur tetteffɣen ara ubrid. Atta tedyant n Ḥmed Saɛid Uɛebdun d wiyaḍ, ad ten-yerḥem Rebbi, wesɛit fell-asen. Après, deffir l'exécution-agi i wen-d-nniɣ, deg werbaɛ-agi, ad ten-yerḥem Rebbi, wesɛit fell-asen. D'ailleurs, la famille Ɛebdun-agi, tellement nṭerren aṭas, bien sûr, nṭerren aṭas imar-nni, les familles bandits d'honneur, akk Leqbayel imar nṭerren, nṭerren. D acu, yenna-yak tellement xedmen mliḥ les Ɛebdun-agi-ni, yenna-yak ssawḍen même, yenna-yak ɛuqben même lɣaci-nsen am yergazen am tlawin, yenna-yak d tilawin-nsen d'ailleurs, dinna deg Iɛeẓẓugen, yenna-yak les travaux forcés i sen-texdem Fransa, yenna-yak ɣzen yiwen ubrid dinna s iqubac d lbalas, yenna-yak surtout d tilawin i aṭas, yenna-yak ɣzen abrid-nni, yenna-yak dinna deg Iɛeẓẓugen, xedmen abrid tusmi Iṛumyen, s wigi-nni, s la famille-agi Ɛebdun, d'ailleurs yeqqim yisem-nni ar ass-agi-nni deg ubrid-nni, f isem n Iɛebdun-agi, tilawin-nsen dɣa, famille-nsen i t-iɣzen. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer